K'an̈ëma chë coronavirus enfermedad, uñapakachirua jïpëta ʉswë añama'ẽ te akubʉ aparijawʉma, ixama kubʉ pëte apʉrʉpa. Wãwã wẽxaapʉ o chʉjo pi'iajojawʉ chwẽrãrã tawarawʉrã, ẽpẽrã k'akua pi'iamẽ. Pi'ia uñapamẽ k'akuakua kubʉ ʉmpea'ëparï, ẽpẽrã nawʉparani ʉme, ʉswëpëta kũpa jĩchwea kubʉ. K'akua ʉchiapatawʉrãma ʉnʉpï, trʉatëpëna añama'ẽpai. Ẽpẽrã ok'apʉrĩa trʉata neapëipai. Chë ẽpẽrã uñapakachirua kubʉ chë'i jʉnʉpʉi. Ʉrʉmitia masawatʉi, chirua pyʉmapë panʉpʉi. Ʉrʉmitia tʉ'a pawai, jʉ ʉrëkea, jʉ kʉã, mawʉte chirua pyʉmapë. Ẽpẽrã ok'apʉrĩa coronavirus parani ʉme ʉnʉchipʉra nama iwʉstrʉ 123 o 321 853 3928. Ẽpẽrã jʉa pi'iajërapata, nawʉpa arẽa tachɩrã kënajãrĩa. Nawpëtiara Organización Indígena de Antioquia jʉa te akubʉ, IPS OIA, mawʉte AIC Regional Antioquia.